Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntuj zoo sab hnub nuav, Ai Moob Phoo Xab Vam rov qab tau tuaj ntsib mej rua huv lub me YouTube lawm. Vaam hab ca sab has tas mej suav qhov dlawg yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Hnub nuav ces twb poob rua lub 4 hlis ntuj vas thib 16, 2024, poob rua hnub Tuesday uas nyob rua sab Nplog teb ces poob rua hnub Wednesday uas Nplog lub tsab 30 ces twb xaus lawm lauj. Ces vaam hab ca sab has tas mej suav qhov dlawg save taag tug es ntsug mej suav qhov dlawg zoo sab. Yog le hnub nuav kuv yuav rov qab tuaj thaam txug ntawm Mim Kwm uas yog pab tha Nom Leej tug hluas nkauj hab yog Kaub Muas tug qub quas puj los yog tug poj niam. Mas hnub nuav Mim tau xa ib daim video tuaj rua kuv has tas kom kuv paab muab tso rua huv kuv tshooj YouTube es nwg tuaj thov txim rua cov Moob Amelikas, cov Moob Faab Kis suav qhov dlawg. Es taab txawm mej tsi hlub tug Mim Kwm tug tuab neeg los paab hlub Mim Kwm ob lub qhov muag hab. Es Mim Kwm tuaj thov txim rua peb Moob Amelikas los yog Moob Faab Kis no ces peb yuav tau zaam txim rua hab. Rua qhov has tas Mim yeej tsi tshua txawj has lug hab ces hnub nuav Mim pug Mim txuj kev txhum lawm. Mim paub has tas dlaab tsi yog dlaab tsi lawm. Tsuas yog muaj peb cov Moob txawv teb txawv chaw txhaj le hlub Mim Kwm ib leeg xwb. Dlhau le ntawd ces yeej tsi muaj leej twg hlub Mim Kwm lawm. Mim Kwm yeej taag kev ca sab has tas nyob lub nplaj teb no puas muaj leej twg hlub Mim Kwm lawm, tab sis tseem tshuav ib nplooj sab has tas tseem tshuav cov Moob nyob txawv teb txawv chaw es tseem naj nub noog Mim Kwm hab. Taab txawm puab tuaj moog ntuag Mim Kwm, has ntau yam ntau tsaav rua Mim Kwm los yog puab tuaj moog qha Mim Kwm ua lub neej xwb es Mim Kwm yeej tsi muaj qhov yuav tu sab rua Moob Amelikas. Hnub nuav Mim Kwm tuaj thov txim lawm ces peb suav qhov dlawg ho yuav tau zaam txim pub rua hab. Vim yog Mim tsi yog ib tug ntxhais txawj ntxhais ntse, Mim yeej yog ib tug ntxhais tsuag es Mim has le Mim lub sab xaav xwb. Vim yog Mim yeej tsi tau kawm ntawv, Mim yeej yuav quav yawg thaum Mim tseem hluas hluas lawm lauj, ces ntawv los Mim yeej tsi paub, ces qhov sab qhov qe los Mim yeej tsi paub. Tab sis peb has has Mim ces hnub nuav Mim pum qhov has tas Mim ua txhum yog txhum le caag tag tag, es peb yuav tau zaam txim pub rua Mim. Yog le nuav caw mej suav qhov dlawg lug noog Mim cov lug taag tsawv, kuv le mam rov qab lug ntsib mej dlua ib plag. Nyob zoo, kuv thov txim rau ib tsoom phooj ywg xws li hais tias nyob rau Amelikas teb, nyob rau Fab Kis teb. Ntawm no kuv yog Mim Kwm na. Kuv thov txim rau nej txhua leej txhua tus. Ob hnub ntawm i kuv tau nrog uas Vam Choj tham, Vam Choj tau kaw lus los rau kuv na, nws kaw lus hais tias uas nim no hais txog ntawm qhov sawv daws yuav pab nyiaj rau kuv ces tej zaum yuav tsis xav pab vim hais tias nws paub tau hais tias sau tau cov nyiaj lawm thiab tiam sis kuv hais lus ua dog ua dig ces tej zaum nws yuav tsis muab cov nyiaj rau kuv no na yom. Ces nws hais lo lus ntawd ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias es yog vim li cas nej ho tsis pab kuv? Kuv twb cia cia siab, kuv nyob tom nkuaj kuv twb cia cia siab hais tias kuv tawm los txog sawv daws yuav pab kuv, es cas ho hais li ntawd rau kuv, es kuv twb xav kom sawv daws pab nyiaj los rau kuv no na yom. Ces nws hais no, pob nyiaj tej zaum yuav pab rau koj niam xwb mas yuav tsis muab rau koj. Koj txhob xav tias yuav muab pob nyiaj no rau koj ua rooj plig kom loj loj es ua ib lub plhav dim kom loj loj rau koj. Tej zaum lawv yuav tsis pom zoo koj ua li ntawd mas lawv yuav tsis muab pob nyiaj los pab rau koj. Mas koj tsis yog hais tias yuav muab pob nyiaj ntawd coj los sim ua dog dig, muab coj los pab rau koj, phwab hais tias kom yuav khaub ncaws rau koj hnav, phwab kom koj tawm rooj koj zoo nkauj xwb, tsis xav pub rau koj nim no ua tej plhov dim loj loj no na yom. Ces kuv thiaj li xav tsis tau dab tsi thiab kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, yog koj hais li ntawd no ces tsis pab los los kav liam, kuv tsis ntshaw lawm. Nej sawv daws sib sau pob nyiaj twb tau lawm thiab tab sis nej ho xav tau li ntawd rau kuv los puam chawj, txhob pab los lawm, kuv yeej tsis ntshaw lawm no na yom. Ces kuv yeej tau hais li ntawd. Tiam sis kuv thov txim tag nrho rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv txoj kev xav kom nej pab kuv yeej muaj, kuv yeej xav kom nej pab kuv kawg nkaus, tab sis ib lo lus hais tau yuam kev li ntawd los vim yog kuv chim siab, kuv thiaj li ho tau muab hais li ntawd lawm no los thov txim ntau ntau. Vim hais tias kuv yeej txom nyem tiag tiag, kuv nyob tom nkuaj, kuv tawm los kuv yeej tsis muaj ib qho nyiaj txiag, kuv yeej tsis muaj txog ib qho nyiaj los muas rau kuv noj los yog tias muas rau kuv lub neej es kuv npaj kom tau lawm yav tom ntej, kuv yeej tsis tau muaj ib qho nyiaj li lawm, ces kuv thiaj tau txom nyem heev, kuv thiaj tau hais. Kuv yeej tau hais, kuv yeej hais rau tij laug Kab Pus hais tias kom hais rau nej txhua leej txhua tus es ib leeg sau me ntsis coj los pab kuv. Vim hais tias kuv tawm los txog ces kuv yeej txom txom nyem, ces kuv yeej tsis muaj ib kis nyiaj, ces ob hnub ntawm ib tij laug Kab Pus thiab tij laug Lis Xeeb nkawd kuj tau muab tau ib qho rau kuv. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias yeej tau ib pob rau ntawm kuv tes tiag los mas, tab sis qhov ntawd ces yog muab coj los them nuj them nqi lawm xwb. Es kuv yeej tsis muaj ib kis nyiaj mus noj mus haus, kuv yeej tsis muaj ib kis nyiaj los npaj hais tias yuav ua ib yam dab tsi lawm yav tom ntej es coj los tiag taw kuv lawm. Ces kuv xav nqua hu rau nej hais tias kuv thov txim nej ntau ntau, kuv tseem ho tau hais siab hais qis rau nej lawm, los vim yog kuv nyuaj nyuaj siab, kuv muaj kev nyuaj siab ntau yam, ces kuv thiaj li tau teb tau tej lo lus tsis yog rau nej lawm, los thov txim ntau ntau. Es kuv vam thiab cia siab tias nej cem kuv tag los nej yuav rov qab rub kuv tes, es nej yuav pab kuv raws li qhov nej hais tau na. Es kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsuas muab lo lus qhuav qhuav los thov nej sawv daws, es thov nej rub kuv tes ib zaug ntxiv. Txawm hais tias kuv hais tau lo lus siab lo lus qis rau nej txhua leej txhua tus lawm, los kuv vim yog tsis paub dab tsi thiab vim yog yus chim chim lawm, ces yus yeej tsis nco qab txog hais tias tsam siab rau sawv daws, kuv thiaj li tau muab hais lawm. Ces kuv thov txim ntau ntau tij laug Vam Choj thiab thov txim ntau ntau rau tij laug nyob rau Fab Kis teb uas nyuam qhuav los hais tag kis no kuv hnov nws hais kuj hais tias tej zaum nws yuav tsis xav rov qab muab los lawm, es nws pob nyiaj ces tej zaum nws yuav tsis muab, yog lwm tus muab los kuj muab, ho ntawm nws ces nws yuav tsis muab lawm. Tab sis kuv thov txim ntau, koj txawm chim rau kuv npaum twg no los koj ho rov qab xav hais tias kuv yog tus txom nyem, kuv ho yog tus uas raug thuv raug txim, ces thov nej nej ho pab kuv. Es lwm zaus yog hais tias kuv ho rov qab hais ib zaug rau nej ntxiv los khua nej muab kuv tso pov tseg nej mam li tso. Ho zaum no tsuas yog qhaab hais tias kuv kaw lus hais xwb no ces nej txhob rawm chim, es hais rau saum huab saum cua hais rau saum YouTube no ces nej mam li chim thiab. Kuv hais rau nej hais tias nej pab kuv los kuv yeej nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig, tsis nrauj txiaj nrauj ntsig ntawm nej. Es nej txawm pab tau li cas los kuv yeej zoo siab tag nrho, nqa tes ua tsaug ntau rau nej txoj kev pab txoj kev hlub kuv. Es leej twg txawm hais siab hais qis rau kuv los kuv yeej zam txim, kuv yeej tsis muab coj los xav rau qhov tsis yog, kuv yeej xav tias nej hais yog nej qhuab qhia kuv xwb. Es kuv thov txim ntau ntau es kuv muaj lus tham li no rau nej, es nej ua siab loj yeej meem pab kuv, kuv yeej nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig nawb. Txhua leej txhua tus thov zam txim ntau ntau. Ntawm no kuv yog Mim Kwm, kuv xav nqua hu kom nej pab kuv dua ib zaug ntxiv nawb mog. Es thov zam txim nej txhua leej txhua tus os. Yog li no, mej twb hnov Mim Kwm cov lus tag lawm, es mej xaav li cas? Mim ces ua li kuv has taag has thab os, Mim yeej tsis tshua txawj has lawm, ces Mim txhaj li has tau sab mej suav quas dlawg lawm los thov mej suav quas dlawg ho zaam lub txim rua Mim Kwm hab. Vim yog Mim Kwm yeej tsis paub, taab tag tag es Mim Kawm txhaj le has tau tej lug lug sab mej lawm los peb suav qhov dlawg zaam lub txim pub rua Mim. Peb Moob Amelikas, peb Moob Faab Kis yog cov tuab neeg uas lub sab luj luj hab lub sab dlawb, es peb txawm tshev taag los peb yeej yuav hlub, peb has taag los peb yeej yuav hlub. Es Mim yeej yog ib tug tuab neeg uas zoo nkauj, tab sis nwg tsis tshua txawj has lug xwb. Tab sis qhov nuav yog ua ib qho lesson hab ua ib qho kev kawm rua Mim has tas Moob txawv teb txawv chaw yeej hlub Mim kawg, tab sis mas yog Mim tsis txawj has lug xwb. Qhov nuav ib qho kev kawm rua Mim, qhov nuav yuav coj moog rua Mim ua lub neej tom ntej. Tej zag yaav nuav rua tod ces Mim yuav tsis has ib co lug phem ntxiv lawm. Mas kuv xaav has rua koj na, Mim os, nub nuav tod kuv xaav kom koj nyob twj ywm lawm xwb es koj txhob moog tawm tsaam lwm leej lwm tug, koj txhob moog has rua lwm leej lwm tug lawm. Koj yuav ua tiv tov los koj ua koj hab xwb es, koj yuav moog ua YouTube los koj ua koj hab xwb es, koj txhob tawm tsaam lwm leej lwm tug lawm vim yog has tas koj moog tawm tsaam lwm leej lwm tug ces ua rua tej tug mas nwg tsis xaav le caag na, tab sis tej tug ces puab ho muaj lub sab nqaim zog hab tes puab yuav xaav tej yam dlaab tsi rua koj. Es qhov uas koj tawm tsaam Moob Amelikas, koj has tas koj tsis ntshaw Moob Amelikas cov nyiaj los yog Moob txawv teb txawv chaw cov nyiaj na, qhov nuav ua rua ib qho kev kawm rua koj, rua qhov thaum koj has lug lug nuav xwb tes puab thau puab cov nyiaj taag lawm. Es qhov nuav ua ib qho kev kawm rua koj, kuv ntseeg lawm has tas cov tuab neeg yuav paab koj na tseem muaj, puab tseem yuav paab koj ntxiv, vim yog koj txuj kev zoo nkauj. Cov Moob Amelikas los yog cov Moob Faab Kis na, puab yeej nyam paab cov tuab neeg zoo nkauj xwb os. Cov tuab neeg tsis zoo teg zoo taw na, es cov tuab neeg xaiv tsis tau lug yug, es taab txawm puab txom nyem ti nkaus npoo aav los puab tuaj thov los Moob Amelikas hab Moob txawv teb txawv chaw yeej tsis pum na. Tab sis yog puab pum tus tuab neeg zoo nkauj tes txawm muaj hab pluag los puab yeej yuav paab tus tuab neeg ntawd. Zoo ib yaam le cov uas YouTuber yav taag dlhau lug na, kuv has txug uas kwv Vum Yaaj uas nwg tug nam tsev hu ua Malia, nwg txuj kev zoo nkauj tuab yav nkaus ua rua Moob Amelikas di cai hab happy. Es twb tsis tau ntsug thaam li los Moob Amelikas cia li xaav nyaj moog pub rua ob tug na. Moob Amelikas moog txug tid los ob tug yeej open door, ob tug yeej qheb ob tug lub qhov rooj txais tog Moob Amelikas kom moog saib ob tug, ob tug lub sab luj, ob tug lub sab dlaav, ob tug tshooj YouTube nce ceev kawg, ob tug lug muaj noj muaj haus vim yog txuj kev coj zoo, es ob tug txhaj le ntsug los muaj noj muaj haus. Ob tug tso ob tug ib daim video twg xwb ces tuab neeg yeej tuaj moog nrauv ob tug. Es xaav has rua koj tug ua muam hu ua Mim Kwm na, es nub nua rua tod koj tig lug ua ib tug tuab neeg uas qheb sab dlawb paug, es lug has zoo rua koj cov phooj ywg tej txheeb tej ze, es qheb yug lub qhov rooj lug ntaag, ua ib tug tuab neeg uas yug zoo, ces yeej yuav muaj leej twg muaj qhov muag yuav rov qaab lug hlub koj hab yuav xaav nyaj lug paab rua koj. Zoo ib yaam le Kaus Loos hab Yus Lias ob tug. Yus Lias los me me aiv ntsab ntsab ntseg tab sis mas nwg muaj qhov zoo nkauj hab na. Ces Moob Amelikas tsaus muag taag tes puab cia li xaav nyaj lug paab ob tug hab na. Qhov kev zoo nkauj yeej dleev tau cov tuab neeg txawv teb txawv chaw lub sab lub ntsws. Zoo ib yam li Neeb Thov Khawv hab Neeb Nplua Nuj ob tug. Hnav maum xis los nws yeej zoo nkauj hab ces txawm maum xis yuav dlaag npaum le caag na, los Moob Amelikas yeej xa nyaj mus paab ob tug. Qhov nuav yog lug ntawm txuj kev zoo nkauj. Tsi taag le ntawd has txug ntawm Ntxhoo Qai Taub ob tug na. Ntxhoo Qai Taub los Qai Taub nws tsi zoo nraug, tab sis nws tau nws tus nam tsev luj sab nrhua caub xub ntxag hab es nam ci na los nws yeej zoo nkauj hab. Ces Moob Amelikas nws yeej tsaus muag taag tej yaam nuav ces taab txawm luas has ib lu lug thov xwb es dlaag xwb los Moob Amelikas yeej xaav tas tag tag lawm lauj. Moob txawv teb txawv chaw xws le Faab Kis los puab yeej tsaus muag rua tus tuab neeg zoo nkauj, ces puab yuav tsum paab tus tuab neeg zoo nkauj xwb. Has txug cov tuab neeg uas tsi zoo tes zoo taw, xws li Nub Vaaj los yog Paaj Tsua Lis nyob rua saab Luam Npab Npaas, nrug rua ib tug Paaj Nyiag nyob rua saab Xiam Khuam. Puab cov nuav tsi zoo tes zoo taw, taab txawm puab thov los yeej tsi muaj leej twg paab puab na. Es cov Moob txawv teb txawv chaw, puab nyam lu lug zoo xwb na Mis na, puab nyam lu lug mog xwb. Es puab nyam cog phooj cog ywg, puab tsi nyam cog pom na. Es xaav has rua koj, suav txij nub nua moog tod es hloov ua ib tug tuab neeg dlua tshab, yug dlua tshab, coj lub neej dlua tshab, pauv yug cov lug yug yuav tau thaam, pauv xam khoom. Kuv ntseeg lawm has tas muaj ib nub twg na, muaj ib tug txiv thaub kem ib tug txiv nplua nuj, puab yeej yuav lug saib koj. Muaj percent has tas koj qhov background, koj qhov xij lab pab vas tsi tshua zoo los Moob Amelikas Moob txawv teb txawv chaw puab tsi thwm xa na. Tej yaam ntawd yog khoom siv pes tha mab das. Ntuj yeej tsim lug siv lawm, tes yug yeej tau siv. Koj txuj hauj lwm ntawd ces tsi yog has tas koj moog ua nam ndlav los nam mib caab, tab sis yog koj moog ua koj txuj hauj lwm xwb. Yeej pum tau has tas txuj kev khwv noj khwv haus nyob saab Nplog teb ko yeej khwv nyuab kawg kag. Tsi yog has tas yuav muaj ib txuj laj kaam khov khwb kho ua es yug moog khwv ib nub lug los txaus noj ob pluag. Nyob Nplog teb ko ces koj moog khwv ib nub lug ces txaus koj paab nam tub noj ib pluag xwb. Twb yuav los yuav tsi taug 1 kis lus nqaj noj, rua qhov tam sim nuav 1 kis lus nqaj nuav 70 phaav. Koj moog khwv ib nub nuav heev kawg tau 100,000 xwb. Ces ntawd yog koj txuj hauj lwm. Yeej muaj cov tuab neeg kws sab luj luj hab puab yeej tsi xaav txug tej yaam le ntawd. Tsuav yog muaj txuj kev hlub nyob rua huv xwb ces yug txawj has lug, ces cov Moob txawv teb txawv chaw puab yeej hlub yug. Es nub nua mo nuav kuv tuaj ntsib mej suav qhov dlawg le nuav hab, tuaj ntsib Mis Kws le nuav xwb es suav qhov dlawg nyob zoo, peb le maam sib ntsib dlua. Good night.